nyawa lakasi, ayo banua unda datangan, banua unda datangan, hantam inya. Nah, itu nafsu ta. Kalau Rasulullah kada. Memang Rasulullah ini rahmatan. Jadi katahuan urang Islam itu lembut. Islam itu lembut, Islam itu baik, tidak ada keras, tidak ada kasar, tidak ada macam-macam. Nah, ini si kita-kitanya ini nang membawa nang ini. Membawa nang itu urang katuju atau urang kada katuju, si kita-kitanya ini. Nang bunyi muslim nih. Si kitanya ini. Tapi mun kita kada tapi tahu jua akhlak Islam, nah iya ini nah jadi dibacakan. Ya kan? Nah, itu. Wa samahtu, dan aku maafi, jami'a man ightabani, siapa aja nah nang menyambati aku, aku ampuni. Bisababihima, dengan sabab nang badua tadi. Hanya umpat-umpatan dulu ta. Falhamdulillahi rabbil alamin. Maka aku memuji kepada Allah. Alladzi ja'alana min ahlil afwi was samah. Tuhan menjadiakan aku termasuk urang nang katuju memaafakan. Coba ya kasih membalas. Mau apa jadinya? Pak bakakaduan apa ta? Nah, tahukuminya tagal sidin kada, sidin ampuni ja nah, maafi fid dunya wal akhirah tah. Habis ini sidin melajari jua lawan kita pulang. Maka lamun urang nang pina kada pajut pangampunan pamaafan nitu, mangarang kitab nitunya urangnya keras, kada memberi-berikan lawangan minta maaf, maaf, maaf. Rasa ngalih kita tuh maumpati nang ya. Maumpati rasa ngalih kita kan mesti jiwa kaya itu jua. Nah, ini urangnya pemaafan nah. Jadi kita maumpati mudah-mudahan ada jua sawab. Sebab ini sifatnya sifat Nabi Rasulullah. Rasulullah itu iya am nang disuruh Allah Ta'ala. Am yang di Quran ya kada. Jadi di Quran kan khudzil afwa. Ya kala khudzil afwa. Jadi nah Rasulullah pemaafan. Jadi sidin menurut di Quran tadi, menurut Rasulullah pemaafan jua. Mana kita ya? Jauh kada? Jauh kah? Jauh. Kita nih lawan bini ja misalnya, tah bini misalnya tacarit-carit hidung kita satumat ya kah? Bisa aja kok, pang, jangan nempeleng. Tepacul nang di talinganya, napa ta? Giwang. Oh, kada mau kaya itu. Kalau Rasulullah memaafi aja. Hah? Nah, kita jauh banar ya kalo lah. Jauh, ya kalo. Ya lah. Bini misalnya mulakan banyu teh. Ya kalo, lalu gatal-gatal tabalik tehnya. Piringnya pecah, cangkirnya pecah jua. Napa habar? Nyawa unda talak 15 jar. Oh. Amun bujur-bujur menurut Rasulullah, nang dipadahakan urang gilaan, dipadahakan urang tukang seher, ya kalo, dihamputi urang macam-macam sampai urang napa badarahan napa, artinya dahi sampai gigi tapacul, ya ta ya Allah ampuni urang neto ham tuh. Tangan lawan nafsu batantangan. Jadi kita ni umatnya kalo. Lamun umatnya kada nurut lawan nabinya, kamana namanya muha kita supannya? Ham, jadi kada ada sifat nang kaya itu. Sifat nang panyarikan itu kada ada ya kalo. Pamarasan aja ya kalo. Nya rahmatan ini. Jadi si kita umatnya disuruh rahmatan jua ya kalo. Artinya Sunan Ampel tu ngarannya Rahmatullah nang, ha, minta. Ngaran tu sudah Rahmatullah. Nah, berhasil kada sidin? Berhasil nang. Ha? Di Jawa situ berhasil kalau sidin tah. Dakwah sidin berhasil. Kenapa? Karena rahmatan. Rasulullah pang berhasil kada? Kenapa? Rahmatan jua. Nang lain-lainnya kaya itu jua. Nya mesti irhamu man fil ardi. Lalu yarhamkum, sama nya man fis sama yarhamkum, iya am dah. Berhasil am nang jar urang wahini tah, seks, apa? Seks, apa? Ya, ta. Apa? Tos, tos, apa? Tos, tes, apa? Apa? Nah, dah, ikam aja sudah bisa, dah, bisa. Ini tes, tes, bisa. Nah, ini karena tadi rahmatan tadi, ya kah? Kada nang ganasan, tak ada. Kasih, kah? Nah, kasih sayang itu muha kita manis, kata-kata lembut, hati baik sangka, batis katuju ngabulakan hajat urang, tangan kada barat. Ini sebab bebari dan sebagainya, ya kalo? Nah, itu kan, ya kan? Urang macam-macam lawan sorang diberikan maaf aja. Seperti Abi Domdom bahari. Abi Domdom itu sudah diserahkannya dirinya nih lawan urang banyak. Hanya jadi mun urang tu menyakiti, menyambati, jarnya pre. Kada usah minta maaf, minta ampun lagi, pre. Abi Domdom, jadi jar Nabi, "Aya'jizu ahadukum ayyakuna misla Abi Domdom," au kama qala Rasulullah. Nyawa nih kada kawa lah nuruti Abi Domdom. Abi Domdom sahabat bahari. Inya diapai urang, diapai urang aja, tetap diampuninya kesalahan urang tu. Nah, lamun nang bini kaya ini model Abi Domdom, nang laki seperti Abi Domdom jua. Uma, di rumah tangga itu nah, iya nang ngaran baldatun thayyibah wa rabbun ghafur rumah tangga nitu. Sesuai lawan nang ditulis waktu perkawinan tah. Semoga artinya apa? Ruhi rahayu, anu apa pulang, tuntung kandang. Nah, itu nang sebelahnya tulisannya, siapa kada datang rugi. Ini Pokoknya lamun nang kaitu, nang bini kaitu, nang uma kaitu, anaknya pang kena. Wa nahnu lakum tabaun. Inya nini, anak nini wa nahnu lakum tabaun. Inya menurut nang kaitu jua, abahnya model Abi Dhamdham, umanya nintu jua, anaknya kaitu jua. Lalu rumah tangga itu biar kada bisi baras, asal ada nasi bungkus. Iwaknya kada ngalih-ngalih, ati hayam haja. Nah, halnya parjakian ta. Sab nang bininya rahmatan, nang lakinya rahmatan, anaknya pang. Nah, pada rahmatan jua. Ini nang diturutnya pang, ya kalo. Nah, itulah tadi pander tah ngarannya. Gawinya ya kita tadi. Jaka muha tamanis, jaka pander napa lembut, jaka hati baik sangka, jaka batis takatuju ngabulakan hajat urang, jaka tangan jangan mamacah kaca dan sebagainya. Kan katawa kalo, nah, tenang hatinya. Ya. Ini kada apa-apa, peringatan mana lagi. Ada peringatan, kada apa-apa. Nah, ini artinya aku syukur lawan Tuhan, nang Tuhan jadikan aku pemaafan tadi. Idza alimta dzalik fal nasra' fi maqsudil kitab, mun ikam tahu sudah nang kaya itu tadi lah. Nah, aku handak masuk nah. Napa kitab nang ini? Insya Allah taala, fa aqul wabillahi taufiq wal i'anah. Tapi aku tetap bapegang dengan Allah atas pertolongannya dan bantuannya. Min akhlaqis salafis salih radhiyallahu anhum mulazamatul kitab was sunnah. Nah, ini sebuting sudah lah. Setengah daripada akhlak orang-orang saleh yaitu malazimi akan suruhan di Quran dan suruhan di hadis. Nah, itu namanya. Artinya inya tu malazimi kada bawayah-wayah. Wayah-wayah mangarja nang di Quran di hadis, wayah-wayah kada, kada nintu kada. Mulazamah artinya mangakali. Ini. Nah, itu tugul. Walau di dalam keadaan zaman kaya apa aja, tetap mulazamatul kitab wa sunnah. Kaya apa aja keadaan zaman. Kada baubah-ubah. Ngalih kalu tah. Aja nih. Ngalih. Sembahyang qabliyah ba'diyah aja misalnya nih. Bahanu, bahanu, bahanu. Ada urang ni kada tugul, tugul. Kaluzumi dzilli lissakhit, sebagaimana malazimi oleh ambayang bagi banda nang ditajak. Banda nang ditajak, maulah hilang ambayangnya? Nggak ada. Ya kalo? Hanya kaya itu tah, nah, itu. Nah, itu, kaya itu tah, nah, itu. Nah, itu. Wala yatasaddaru ahaduhum lil irsyad illa ba'da tabahhurihi fi ulumi syariah al-mutahharah. Dan kada memajukan diri seorang daripada mereka itu soleh untuk maajar, kacuali sesudah dalam banar ilmu syariat yang suci. Nah, ya kah, jadi kada wani maajar kacuali sudah ilmu syariat itu dalam tah. Nah, mun kada dalam, kada wani maajar, belajar aja tah dulu. Rasanya. Ini banahu kada basorop kada sudah jadi guru. Ya kan? Ya kan? Ya kan? Nah, itu kan. Nah, ini nah, jadi ya, urang bahari kada wani jadi guru kacuali tabahhur fi ulumi syariah. Paham lah? Tapi maksudnya di sini, irsyad di sini, irsyad thariq, tarekat. Kada wani maajar tarekat kacuali sorong sudah syariat itu dalam. Sakira murid ini kena kada lepas lagi daripada syariat itu. Murid nang umpat batarekat lawan sorong nih, terpelihara syariatnya karena sorong mampu, mampu di bidang syariat tu mampu. Mun kada mampu, jangan wani malajari urang tarekat dulu, sorong gin terikat jua lagi. Nah, entah. Ka situ kamari kada kalu semalam. Sudah ada hari semalam kisahnya nang mulai di mana semalam, mulai di Mesir ka Rom kaja. Bapadah guru tarekat. Baapa nih kamari? Kalinya nak cari duit banar aja. Ujar Iyas Basa, baapa nyawa nang kayanya? Ya kah? Jadinya tetap aja istilahnya, ya kah? Tetap aja ya kalu al ilmu yu'ta tah. Wala ya'ti. Al ilmu yu'ta wala ya'ti. Tetap. Itu tah caranya. Bihaitsu yattali'u ala jami' adillatil mazahib. Dengan sekira-kira, ini taswirnya urang tabahur nih. Inya sudah mengetahui atas seluruh dalil mazhabnya. Al-mundarisati, nang artinya napa? Kadada. Wal musta'malati, nang dipakai. Ada dalil aja kita tahu jua tah. Ya kah? Tahu jua di kitab tah, paham lah. Hah? Tahu jua di kitab. Ini napa? Memaknai maksudnya kitab sudah luput misalnya. Maknai luput, menulis gin ya banar wapak umpama, maajar jua. Si murid nang belajar tarekat ini napa adanya kan inggih pun terus lawan guru, ya kalo. Jadi lamunnya nini ini inggih pun terus sudah wajib inggih pun seperti urang mayat di tangan pemandian. Pemandiannya aja lagi nang kaya mapa. Ya kalo tah? Amunnya salah kan ada aja unda melajari tarikatnya aja. Urusan syariatnya itu inya sorangan kada mau, kada bulih urang masuk tarik kecuali sudah tabahur syariah, ujar guru khusus Amin. Ada satu orang mau belajar tarekat di sini sama saya, saya bilang boleh masuk tarekat tapi setelah tabahur pada ilmu. Nih dangar ya kalo, waktunya nih. Dangar tanda sidin tuh. Walhal dalam rombongan kita itu ada urang nang minta padahkan lawan aku, ulun padahkan lawan Said Amin, ulun nak belajar apa? Tarekat. Pian aja madahkan urang kalau pandai. Insya Allah aja kok kena lamunnya pina tutuk lurungnya. Ini lagi baluman tulakan nih. Kalau tulakan badahuluan kalo. Nah itu. Sampai ke situ, Said Amin balum, aku bapandir balum lagi lawan sidin. Duduk sini nah. Lalu bucap nih itu ya. Nih saksinya. Ada satu orang sidin datang mau belajar tarekat, saya bilang boleh masuk tarekat tapi tabahur dulu ilmu syariat. Jadi aku kada bapandir-pandir lagi ya. Mana mati terjawab sudah, si Nanang itu dangar aja. Nah ini namanya mursyid. Kalinya melajari terus nang urangnya ini siapa dulu? Urangnya ini siapa? Kaya mapa akhlaknya, kaya mapa inya lawan bini, kaya mapa lawan jiran, kaya mapa lawan anak, kaya mapa inya lawan syariat Nabi, kaya mapa, mintu tah hanyar, bah hanya sembarangan pang ya, paham lah. Lamun artinya nang tarekat bazikir banar ja, urang bazikir bagus. Urang bazikir, urang baca salawat bagus. Paham lah? Ini kena ada nang macam-macamnya, adab-adabnya macam-macam nah itu. Lamun nang bacaan luarnya aja itu kan, ya kalo lah. Dan tarekatnya bagus. Jangan tinggal lagi siapa nang masuknya, ya kalo, siapa gurunya, cocok. Cocok kita. Jadi jangan sampai jadi kada baik jadinya tarekat itu lantaran nah itu tah, tabawa-bawa kena. Walhasil jangan, kada wani urang bahari itu malajarakan tarekat kacuali sesudah inya tabahur fi ulumi syariah. Nah itu tadi. Nah, wa yasiru, dan nang kaya mapa tabahurnya, yasiru yaqta'ul ulama fi majalisil mudarah. Ya ka bahadap lawan guru-guru tah, lalu apa ngaran, mujadalah apa kita, bahujah, kawa mangalahakan. Nah itu tah, nah, itu fil hujajil qati'ah, dengan dalil-dalil nang kokoh, wa awir rajihah, nang manang, al wadihah, jelas. Wa kutubul qaumi mashunatun bidzalik. Tapi kitab-kitab tasawuf itu nang sudah penuh dengan dalil tadi. Iya kan? Jadi kada perlu lagi kita napa mencari dalilnya. Ada aja sudah di kitab tasawuf itu dalil-dalil itu. Ngerti lah? Kama yadhharu min aqwalihim wa af'alihim, sebagaimana nampak dari kata dan perbuatan mereka itu. Wa qad kana sayyidut taifah Imam Abul Qasim Al-Junaidi radhiyallahu yaqul, kitabuna hadza, yakni, ya kah? Ha? Al-Quran, ya kah? Sayyidul kutub wa ajma'uha. Bermula kitab Quran ini pemimpin bagi segala kitab nang lainnya. Ya kah? Wa syari'atuna awdahus syara'i, dan syariat kita tanampak-nampak sudah daripada napa? Syariat wa adaqqu, paling halus. Wa tariqatuna, adapun tarikat kami, yakni tariqah ahli tasawuf, musyayyadatun bil kitab wa sunnah. Itu diperkokoh oleh Quran dan hadis, ya kan? Jadi faman lam yaqra'il Qur'ana wa yahfazis sunnata wa yafham ma'aniyahuma la yasluhu iqtida bihi. Siapa saja nang kada tapi paham Quran, kada tapi paham hadis, kada tapi paham makna keduanya, kada patut kita umat masyarakat ini maumpatinya. Walau inya tarabang, walau bajalan di atas banyu, pabila kada tahu di Quran, kada tahu di hadis, jangan diulah jadi guru, tuntung. Walau bisa tarabang. Mun pakaian kawa aja dituruti, tasbih kawa dituruti, tunduk tingadah kawa dituruti. Tapi lamun kada tapi paham di Quran di hadis, janganlah diumpati, tuntung aja tah. Nah ini, wa kana radhiyallahu yaqulu, ma nazala minas sama ilmun wa ja, apa? Ma ja'al, ma nazala minas sama ilmun, ya kah? Anu apa? Wa ja'alal haqqu ta'ala li ghairi nabiyyin ila sabila illa wa ja'ala li fihi hadzan wa nasiba. Nah ini siapa tadi baucap nah? Junaid Baghdadi. Apa-apa nang turun daripada langit daripada ilmu dan menjadikan Allah Ta'ala bagi selain daripada Nabi kepada ilmu itu jalan, melainkan aku ada bahagian di balik Tuhan. Artinya apa? Artinya kealiman Junaidil Baghdadi nih. Apabila ilmu nang turun dari langit dan urang lain pada Nabi kuasa maambilnya, aku dapat, aku dapat maambilnya. Ini Junaidil Baghdadi. Wa kana radhiyallahu anhu yaqul li ashabi, "Law ra'aitum rajulan qad tarabba'a fil hawa fala taqtadu bihi hatta tara sun'ahu indal amri wan nahyi." Ujar Junaid Baghdadi lawan sahabatnya, jikalau ikam melihat seorang laki-laki basila di hawa, di awan, basila karamat kada? Amun inya basila di awan, jangan ikam baulah manurut, jangan manurut, jangan dituruti urang tu. Bukan kita ni melihat urang bakaramat kaya itu tu ja, lalu ya napa ujar sidin turuti, jangan diturut, jangan. Kacawali ikam lihat dulu nang kaya mapa amar dan nahi. Pabilanya amar Tuhan digawinya, nahi Tuhan dilarangnya, apa dijauhinya, ai ja handak maikuti. Jadi nang pentingnya kan amar nahi jua ya kalu, penentuan lain lawan napa bujurnya kah? Ya kah? Ini mun sembahyang kada apa kada, dijakat kada tapi tahu jua. Hah? Hah? Sakadar misalnya bisa manangguh banar aja lawan nang di dalam tanah. Ya kalo? Ya kalo lah. Nah itu. Pintahan situnya. Nah itu penentuan kalah. Penentuan kah. Jadi kita nih mbah sudah nang kaya itu mendengarkan misalnya aja bunyi ada urang gonol. Nang pentingnya gonolnya itu amar nahinya. Bukan karamatnya itu kada. Amar nahinya kah. Ya, ya usaha sidin kaya apa? Nah, ya kalo salah. Ya ka sembahyang sidin kaya apa? Ya kalo salah. Baniat jua kah, bakasut tarisayin jua kada kah? Minta. Ya kalo nang amar nahi tadi pang. Minta amar nahi tadi pang. Fa in ra'aitumuhu mumtasilan li jami'il awamir ilahiyah, mujtaniban li jami'il manahi, mun ikam melihat urang itu memang suruh Tuhan digawinya, dan tegahan Tuhan ditinggalkannya, fa'taqidu, handaklah ikam itikadkan urang tu banar, waqtadu bihi, umpati. Umpati inya, inya mangarja suruh, kita umpati tentu kita mangarja suruh jua. Inya manjauhi larangan, kita umpati tentu manjauhi larangan jua. Iya kada? Nah, jadi kembalinya kepada syariat kada? Syariat kada? Nah, kepada halal haram kada? Nah, sah batal kada? Nah, jadi kembalinya sah batal halal haram, minta. Kapuruk kalo jadinya tadi, kada usul saja kalo. Nah. Wa in ra'aitumuhu yakhillu atau yukhillu bil awamir wa la yajtanibul manahiya. Amun ikam lihat inya itu mencidraakan suruhan Allah, atawa misalnya nang ditagah Tuhan tadi napa, inya tu napa mau menggawi jua, apalagi mahalalakan nang haram. Fajtanibuh, nyawa jangan bepara-para. Jangan bepara-para. Intaha. Itu intaha nang intaha artinya sekian. Kalau kena ini tahi ja. Qultu wa hadzal khuluqu qad sara ghariban fi fuqara'i hadzal zaman. Tatapi akhlak nang malazimi kitab dan sunnah tadi di zaman unda sudah gharib, sedikit banar. Nah, dipadahkan sidin tu. Artinya urang-urang tah nang malazimi Quran dan hadis di zaman Sidi Abdul Wahab Sya'rani dikit sudah namanya, dikit sudah. Jadi artinya urang nang menjadi ikutan lalu otomatis tadi di zaman sidin. Ya, nang penting jadi ikutan tadi urang tu malazimi amar dan nahi. Sedangkan nang manuguli amar nahi ini dikit di zaman sidin. Jadi nang kawa diikuti di, nah, minta tahu. Jadi si kitanya nini nah ya kalau saya berpikir-pikir artinya dihimati banar nang ngaran halal haram sah batal. Ya kalau kan halal haram sah batal. Lanya halal tanah ayo, nya haram tanah jangan, banyak sah tanah gawe, banyak batal jangan, nintu pentingnya itu. Walau bunyi harat, bunyi Allah Ta'ala ta'alaman, misalnya lah bunyi musyahadat terus, tapi namanya nang disuruh Tuhan ada tapi digawi, nang dilarang Tuhan iyaannya, apalagi nang dilarang padahalnya halal. Jangan diumpati bejauh-jauh aja, gitu deh. Nah, minta tahu. Fasara ahaduhum yajtami'u biman laisa lahu qadamun fit thariq. Nah, ada sabahagiannya urang nang di zaman aku umpat bakumpul lawan urang nang kada bisi batis di dalam bajalan, dimapa nang? Bukan qadamnya nintu kalu jar, qadam fit thariq, awal-awal qadam pada thariq, pada tarikat, awal-awal qadam pada tarikat, yaitu nang ada di awak dibagi-bagi, nang kadada jangan digandani. Kadada bisi qadam ini, tapi jadi guru jua. Palatakan batu pertama baluman inya, tapi jadi guru. Lalu ada urang datangan umpat lawan inya. Inya maklum lah, kita ni inya anu lo ada aja nang maumpati, ya kalo? Jadi terserah sorongnya aja lagi. Mbah itu apa? Wa yatalaqqafu minhu ma'am billah. Si nang urang kadada bisi qadam nih, minhu daripadanya si anu ba'du fuqara tadi, anu kalimatin akan kata-kata. Kata-kata itu nang dilajarakannya fil fana, bicara kisah fana, wal baqa, ya kalo. Nah itu. Ini kisah nang la maujud illallah ini nih. Iya, ini nang itu, nang dilajarkan. Padahal urangnya laisa lahu qadamun fis syar'i, artinya syariatnya balum. Hah? Syariatnya balum lagi nih. Tapi tahu urusan syariat lagi nih. Lah, tapi lalu umpat mendangar kisah fana baqa nih. Wasyatah. Hah? Syatah itu bahasa urang itu jua nih. Syatah itu ya kata-kata nang keluar dari apa namanya? Dari hati langsung kada bisi rasa tuh. Rahatan fana takaluar kata-kata syatah tuh. Itu bisa membahayakan kata-kata syatah tuh bagi urang nang balum mengerti. Bahayanya jadi murtad lalu. Mimma la yasyhadu lahu kitab, daripada nang kadada badalil di Quran wala sunnah di hadis. Ini kisahnya fana dan baqa nang kadada badalil di Quran dan hadis. Nitu nang dilajar, nang didangar oleh urang nang kada tahu deh. Karena mun urang tahu di Quran hadis, inya kawa ini lain, ini kadada dalilnya. Nah, tapi lamun bujur-bujur kitab tasawuf, ada aja dalilnya di Quran di hadis. Nah, ini dalilnya, model misalnya napa kullu man alaiha fan, jar ada kalo. Lalu kaya ini pulang napa, napa keterangannya, nang ngaran fana begini. Nah, ini hadisnya. Ah, itu kan ada kalo keterangan. Ini nang maksudnya ini kan nang kadada di Quran di ha. Nah, sasudah nang tadi mendangar nitu jar, ini urang nih kada bisi kodam lagi, belajar nitu lawan tuan guru, masalah fana baqa. Imbah sudah mendangar inya tu, paham kada? Paham kada? Lalu mengambil jubah. Si nang mendangar tadi, lalu baulah jubah saring gonolan saring luasan. Tasbih saring gonolan, turban saring gonolan jua. Paham lah tak? Nah, lalu ai bajalan ka kampung-kampung nang di desa-desa, maajar. Nah, urang desa kan tahu kisahnya. Sangkannya guru besar, besar, tasbih sidin wan jubah nang besar. Nah, lalu ai banyak ai lalu nang jadi guru. Situ guru, situ guru, situ guru. Nang dilajarakan urusan fana dan baqa. Urangnya kada tahu kisah asal usul, kada tahu. Masyarakat kaji terus, bini-binian iyanya. Babinian pa iyanya mengaji. Kena ada rahasia. Kada boleh kena memadahkan kecuali berduaan dalam kelambu. Jadi siapa bini-bini handak tahu berduaan. Nah, itu rahasia bujur. Itu zauk. Nah, ini zauk bujur nih tuh, kalau sudah dalam kelambu berduaan tuh. Nah, ini. Jadi lihati urangnya dulu tak amar nahinya. Ya kah? Amar nahinya dulu. Sakira jangan sampai nang bujur-bujur tarekat nang bujur-bujur nih jadinya disangka urang kada bujur. Karena lantaran ada nang mencampur-campur ini nih. Paham lah tah? Nah, itu tadi. Nah, itu tadi. Lah, sakira jangan sampai ada nih campuran-campuran ini. Ya kalo. Nah, kitanya ini jauh banar ya sampai ke sini. Kita ini bacari saja kan kalau nang hari semalam jangan dandan hari semalam apa rasanya sudah. Nah, taundur sudah ya kalo. Apalagi urusan ini, ini kan urang kalau ini urusan urang ini. Hanya kalau ada tahu urang urusan ini, nah, jangan. Misalnya mun sorang tadi urusan sorang dia, napa tadi? Nang pengen beraktor, nah. Itu adalah apa rasanya? Nah, minta, nah di situ aja kan handak ditangisi kita. Nah, handak ditangisi tadi situ sorang dulu. Ini kan urang ini. Jadi siapa nang ada nang kaya ini, nah, kaya itu tadi jangan artinya, tapaham lah tah? Jangan artinya. Ini kalau hanyar mendengar urusan baqa fana itu lawan tuan guru tadi. Sakalinya kemana kah buka jadi guru. Tapi ini yalbasu lahu jubbatan. No, lalu dapat jubah. Wa yurkhi lahu azbatan. Lalu napa? Azbatan yurkhi kita memanjangakan lahu baginya azbatan ujung turban nih. Panjang. Ini misalnya ujung turban itu menunjukkan ilmunya. Jadi panjang mana artinya dalam taan ini panjang ilmunya tuh. Misalnya, misal kita ini turban lalu diangkat ke atas tuh nah. Itu artinya lucung. Ini lihat nah. Lucung artinya. Ya kalo lucung. Wa yurkhi lahu azbatan. Nah, mbah sudah tadi turbannya gonol, paham lah tak? Limbah jubahnya gonol, sudah habis pang tadi nang kaya fana lawan baqa, nang la maujud illallah tadi. Paham lah tak? Lalu ini, amun di kampung sini sudah ada guru, kawa maajar ndak? Guru ada, kawa maajar. Lamun ka kampung situ ada jua sudah guru. Kena nda dihantamnya mancari nang kada tapi ada guru ka situ kena. Nah, bukah ya ka situ timbul. Maajar napa? Berkat. Nah, ya kah? Nah, itu tadi. Walhal ini hanyar lah. Nah, itu tadi. Lalu yusafir ila biladir Rum, masalan, bajauhnya ka Rum, masalan aja pang. Ya kah? Masalan aja. Wa yuzhiru sumta. Lalu sampai ka Rum nang, nah, nah. Ini jubah gonol kira-kira. Nah, sampai ka Rum. Ini daya tarik nih, mun tidak urang kada mau ngaji lawan sorang. Malamakan kalau indah. Nah, cium. Kita mempanakan tadi. Rupanya belum pana kalau jadi dipanakan. Wal ju'a, nah, nang nah, makan sedikit nih. Jadi ya kalau guring di rumah orang tua dikit makan. Nah, ujarnya si nang di dalam kamarnya, "Bah, bah, iya bah, iya." Ujar nang dalam kamar nih, galuh nih. "Iya bah. Ini iya bah nang pian doakan mudahan ulun dapat laki soleh, iya ini bah, iya. Kada salah lagi bah, iya. Jangan lagi bah, kalainakan ulun bah sudah. Nah bah, nah bah, ulun bah, kada kawa lagi mun kalainakan abah." Nah, ini nang di dalam kamar ini si bebinian ini mana apa tadi pina betundu ke jono. Ini anu apa lagi, anu sedang gono sudah. Lalu anu makan disurungnya dikit ya. Iya sudah, iya. Bah ini bilang adang-adang ya abahnya nyaman nah. Adang dulu adang unda gin asa anu jua nah sudah, asa jatuh hati jua. Ujar nang umanya, "Jangan ikam lah, aku gin kapingin." "Eh, ya abahnya awas. Amun sudah nang bisi laki ini kapingin jua napa lah." Apang ni pina harat banar ini nah, jubah nih lawan kurban nah. Ini makan dikit pulang, dikit ongkos. Inya handak mencari pacaran lain ini. Tapi kisah bahari lah. Jadi si kita-kita nang ada-ada ini nang mengaji-ngaji pondokan tu ja. Jangan kaya ini laku tingkah nang ikam. Kalau kenapa laku tingkah nang kaya ini sudah belajar lawan guru. Apalagi sekali aja mendengar, nah ini sekali mendengar guru unda sidin tu ja. Lalu pakaian kena obat. Nah, ada ja itu nah, ka Bukah ka mana kah, ka Kotabaru kah, ka mana kah. Ada kena urang nang Kotabaru nitu kena, ulun kena ingin menyampaikan salam guru anu lawan pian. Guru napa? Ujar pian guru nah. Lah anu nah ini gambar ulun sidin, uma haratnya gambar. Ini uma. Jubah ganal pada sorong. Tas dahintu jua. Guru jar ini. Ini sekali ini bisa mendangar sekali aja. Putingnya unda banyak hutang supaya kawa tabayar, kaya itu jalannya. Semisal aja masalah aja kada nyambat pang masalah. Jadi pondokan ini jangan sampai kaya ini lah, mun handak jadi penipu jelas-jelas aja. Jangan jalan jubah sini. Jangan. Terang terus saja. Ya, nah, misalnya, jangan terang terus nah, unda kemarin bawa barang nah habis ya. Mbah ya kalau ya, kalau pang unda ni amanah itu nah, beda guru. Lain dagang tetap dagang, guru tetap guru, jangan dibawa-bawa di tempat, jangan. Jangan, jangan dipalar-palar kah. Terang terus aja kah. Nah, minta. Nah, ini kisahnya. Ini akal ya lah. Selalu begium, makan dikit. Sakalinya keputing-putingnya, nah inilah wa akhir dakwahnya fa yatlubu lahu murattaban. Nang dicarinya murattaban tadi, ya kan? Murattaban harta, au masmuhan tunggangan. Buktinya banyak bulik daripada Rum tadi, dapat tadi. Dapat murattab, dapat masmuhan, dapat tunggangan tadi. Wa yutawassalu, dan ditawassulakannya, diulahnya wasilah, fi dzalik, pada bediam tadi. Makan dikit tadi. Anu apa lagi tadi? Anu jubah ganal tadi. Kurban panjang tadi. Ka mana yutawassalu? Bil ghidha. Syai'an fayasiru ya'kuluhu haraman fi batnih. Nah, kadang-kadang di sidin dimakannya lalu haram. Likaunihi akhadahu binau'i talbisin alal ghulati. Bunguli urang. Wa i'tiqaduhum fihi as-salah. Ya, summa qala wa qad dakhala alayya wallahu a'lam. Itu sangat nanti. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ya Allah. Allahumma inna nas'aluka ya Allah at-taubah wal maghfirah, taufiq wal hidayah, istiqamah wal khatimah, fi khairat wal afiyah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa tabi' sayyidina awliya. Alhamdulillah rabbil alamin. Kudus ya Allah Sya'rani. Wa walidina wa ummahatina wa qarabatina wa masyayikhina wa ulama. Wa awliya Islam wa darajatin fil jannah. Wa alaina wa ala ahli baitina min barakati man wa lima sallallahu alaihi wasallam. Wa ala man wa rzuqna ahli baitina at-taubah wal maghfirah, taufiq wal hidayah. Taufiq wal hidayah, ya Allah, taufiq wal hidayah. Husnul khatimah, ya Allah, taufiq aqidah ba'da umrin tawil ala siratin min kulli ma nawa bi salafina salih. Al-Fatihah. ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. وقد دخل علي شخص منهم فصار يخوض بغير علم ولا ذوق في الفناء والبقاء ومعه جميع